Barkadang Baleta. Marhay na mga tugang Sabado po ngunyan, petsa 20 sa bulan kan Hunyo 2026. Ini po ang Bareta alas 7 asin sidelines din darakulang mga Bareta sa lado lokal. Obligasyon ka mga employer na bayadan o hulugan ng kontribusyon sa Social Security System. Ano man ang estado kan pagka-empleyo. Mientras tanto, sarong rekisito sa kinakaipuan, naganing may siblag ang sityo Maliktay halis sa Mother Barangay Kenny sa Barangay Hacienda sa siyudad Cantabaco. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos suportado ang si Isayma na mapipili na presiding officer sa impeachment trial ni VP Sara. House Prosecution Team isasakat sa Korte Suprema ang issue kan 2/3 votes. Ombudsman ipinagorden sa Land Transportation Office o LTO na punduhon ang paggamit kan Stadcom dahil sa kawaran ng opisyal na kontrata sa gobyerno. Paghampang sa NBI ni Tad Baldwin ipinag-oktaba. ICC Chief Prosecutor Karim Khan paramentas na sinuspindir kan UK Bar Standards Board. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala nagpapadago sa iyang pagpasiklab sa 2026 Berlin Open matapos paluhudon ang world number 8 na si Ukrainian tennis player Elina Svitolina. Mga tugang yan pong headlines na yung darakulang mga Bareta. Unya na Bareta alas 7, aldaw ning Sabado. Hunyo 20, 2026 asin kami po ang sa inyong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Dengiba. Ngunyan sa detalles ng mga Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Obligasyon ka mga employer na bayadan o hulugan ang kontribusyon sa Social Security System o SSS kan mga empleyado anuman ang estado kan pag-empleyo. Sa entrevista kan DCGB News kay SSS Acting Assistant Branch Head Maria Bettina Abareta sa ginibong run after contribution evaders or race operation sa Ligao City, Canalbay, tinawan ni doon kan opisyal na illegal na day pigulugan kan sarong employer ang kontribusyon kan sarong empleyado na nagtatrabaho o nagtataon ng serbisyo sa sarong partikular na establishmento o kumpanya anuman ang estado kan pagka-empleyo. Ang obligasyon ini mas pinakusog kan Republic Act 1199 o ang SSS Act of 2018. Katakod kini padagos ang pag-inkaminar kan SSS sa nasabi mga delinquent employers na bayadan ang mga obligasyon sa pagi kang Contribution Penalty Condonation, Delinquency Management and Restructuring Program. Pinagramduman ni Abareta sa mga delinquent employers na kundi motob ang obligasyon sa loob ng 15 aldaw pon kan makaresibin ng demand letter halis sa SSS, dakula ang posibilidad na masangataning kaso. Sinabi kan opisyal na mas dakula ang nagagastos kan sarong delinquent employer kung makasuhan kumpara sa pagbayad o paghuhulog kan kontribusyon para sa mga empleyado. Parang awareness din po sa INDA as a reminder kan sa indang day pagkukumplay po sa SSS regarding po duman sa mga day pag-report sa empleyado, day pag-register sa indang mga businesses, as in lalo na po sa day paghuhulog kan sa kang mga contribution kang mga empleyado. Ang bayag ni SSS Acting Assistant Branch Head Maria Bettina Abareta sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipiglansar kan Social Security System o SSS ang Palengke Caravan gamit ang mobile e-wheels na madalaw sa mga saudan asin barangay para irani ang serbisyo sa mga miyembro asin bawasan ang pila asin biyahe kan publiko sa Hunyo 26, 2026. Sigon kay SSS Legazpi Branch Spokesperson Jeanette Mapa, gigibuhon ang caravan magpuon alas 8 nin aga sagkod alas 3 nin hapon sa mga piling saudan sa irarom kan Luzon, Bicol Division. Kasabay sa mga lugar, napapasyaran kan Palengke Caravan, iyo ang Daet Public Market sa Camarines Norte, Buhi Public Market sa Camarines Sur, New Albay Public Market sa Legazpi City, Aroroy Public Market sa Masbate,
Naga City People's Mall sa Naga City, Sorsogon Public Market sa Sorsogon City, Tiwi Public Market sa Albay, asin Bato Public Market sa Catanduanes. Sinabi ni Mapa na kasabay sa mga i-oprosir sa caravan man iba-ibang serbisyo. Siring kan employer registration, updating kan member data records, inquiries and verification, annual confirmation of pensioners, asin issuance kan SSS numbers asin forms. Kasabay man ang online-related services, siring kan my.sss registration, password reset, pension loan application as in benefit claim processing. Mientras tanto, saro na sa nang rekisito ang ginagaypuan danganing may siblagan sitio Maliktay hali sa Mother Barangay Kenina Barangay Hacienda sa siyudad kan Tabaco. Sa entrevista kan DCGB News kay punong Barangay Adelina Balingbing, kamautan kan lakdang na marealisar ang pagsiparar kan sitio Maliktay asin maging barangay naman pag-abot kan panahon. Sinabi kan opisyal na uminagi na ang pigsusulong na lakdang sa administrative processes asin ngunyan linderos na sana ang pighahalat. Dagdag pa ni Balingbing, may kapasidad na ang sitio Maliktay na tumindog bilang sarong siblag na barangay. Sa katunayan, mas dakol pa ang magiging bilang o numero ka mga kaharungan sa Maliktay kumpara sa mga matatadang household sa Barangay Hacienda in kaso Mada Guzman ang sabing lakdang. Dahil nagpetisyon ang Maliktay na masiparar na sinda sa Mother Barangay, Barangay Hacienda, okay man po ako kaan dahil diretso ninda iyan na magsiparar. Wala man po na problema sa muya, bako naman tabi kami apektado maray kung kami, kung sinda masiparar o masiblag sa muya. Kasi kompleto naman po sinda sa mga pasilidades. Igwaman duman na eskwelahan, elementary and high school. Siring man po ang Barangay Hacienda, igwaman pong elementary and high school. Igwaman kay mga like arugaan sa tuyang simbahan, igwaman sinda duman, igwaman po kami digdi. Ang payag din po ng Barangay Adelina Balingbing. Kabilugan na 435,000 pesos na cash for work assistance ang naidistribuir kan Department of Social Welfare and Development sa nasasanggatos na persons with disabilities hali sa Piuduran Albay sa ginibong payout activity kan kapangyarihan at kaunlaran sa Barangay Cash for Work Program kan nakaaging aldaw. Sigon sa DSWD Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Norman Laurio, ang bilang kumpuesto ni 90 regular persons with disabilities asin 10 care workers. Hali sa Terra Fee, ang kada benepisyaryo ang nagresibi nin 4,350 pesos. Kasalidakan sa indang partisipasyon sa mga community-based na mga aktibidad arog kan backyard gardening, asin iba pang pangkabuhayan na nakatutok sa produksyon, food security, asin pagpartisipar sa komunidad. Mientras tanto, imbitado kan lokal na gobyerno kan daraga ang publiko para sa public consultation kan Local Public Transport Route Plan o LPTRP stakeholders sa Hunyo 25 ngunya na taon alas 8:30 ng pag-aaga sa 3rd floor Mayor's Conference Hall, Municipal Building sa Daraga Albay. Sa anunsyo kan Municipal Planning and Development Office o MPDO na pinamamayuhan ni Engineer Jerez Dihucos, bukas ang nasabing konsultasyon para sa gabos ng mga public commuters, transport operators, drivers, business owners, asin key stakeholders kang banwaan para man sa iba pang detalye o pagkumpirmar kan sendang ang attendance sa aktibidad, pigabisuhan na magpasiring sana sa opisina kan MPDO sa 2nd floor Old Municipal Building. Baratong bagas ang pig-opresir kan National Irrigation Administration o NIA Bicol. Sa gigibuho na kadiwa sa NIA, bigas ng Bicolanong magsasaka sa Hunyo 23 alas 7:30 nin pagkaaga. Sa NIA Regional Office, Covered Court sa Naga City. Sa ipinaluwas na abiso kan ahensya, abilable ang 40 pesos kada kilo nin bagas. Para sa mga miyembro kan vulnerable sectors, partikular na ang mga senior citizens, persons with disabilities, solo parents, indigenous peoples, kung sain maximum na 5 kilo ang ipapabakal sa sainda. Mantang 45 pesos kada kilo naman para sa general public na may maximum na 10 kilo ang kada persona. Dagdag pa kan ahensya na bako sa bagas ang sa indang ipinag-opresir sa gigibuhon aktibidad, kundi man iba-ibang gulay, pati ng mga produktong agrikultural na mababakal hali sa mga farmers associations.
Sa naglagyan baretang lokal, gigibo ng Water Search and Rescue o WASAR Capital of the Philippines ang probinsya Masbate. Sigon kay Bureau of Fire Protection o BFP Bicol Regional Director, Fire Senior Superintendent Aquiles Santiago, ini matapos mapili ang probinsya para sa gigibuhon na National WASAR Competition magpoon sa aga Hunyo 21 sa good 26 ngunya na taon. Sinabi kan opisyal ang nasabing kompetisyon sa rong pagkakataon para maipailing bako na ang kakayahan Masbate kundi maging ang potential kay ni bilang saro sa mga mayor na destinasyon kan turismo sa nasyon. Ang WASAR sa rong klase ng operasyon na pinagigibo para hanapon, iligtas asin matawanin tulos na tabang ang mga taong nasa peligro siring sa dagat, salog, baha asin iba pang aktibidad may kinaraman sa tubig. Aprobado na kan sangguniang panglungsod na Naga City ang ordinansa kan taunan na commitment ceremony para sa mga LGBTQIA+ couples sa syudad bilang simbolikong pagmidbid kan sa indang pinagpadabaan asin pag-ibahan. Sigon kay Naga City Councilor Gilda Gail Abunal Gomez, gigibuhon ang enot na seremonya ngunya na Hunyo 2026. Asin susundan ini taon-taon kada Pebrero. Dagdag pa ni Gomez, maawot kan programa na mabawasan ang diskriminasyon. Asin makapag-crear nin ligtas asin inklusibong espasyo para sa mga miyembro kan komunidad. Mientras tanto na piglinaw kan ordinansa na ang commitment ceremony bako kapareho kan legal na kasal sa iraram kan family code asin dai nagtataon nin legal na marital status sa mga mapartisipar. Alagad na daing kaibahan na marital property rights and seremonya, pwede pa man giraray na magkaigwanin ko ownership sa mga propriedades kung may suspetsya o supisyenteng kontribusyon basado sa datos kan Korte Suprema sa kasong Joseph versus Ursula. Bagatugang primerong parte yan, gusto yung bareta alas 7, bareta sa lado lokal. Ang mga bareta yan sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa sinibapa, bakalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Ngunyan si Ditales Campareta sa lado nasyonal. Susuportaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sisayman na pipilion ka mga senador na maging presiding officer sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Reaksyon na ni kang Presidente matapos sa puton kung suportado kay ni si Senador Francis Chis Escudero bilang presiding judge sa Senate Impeachment Court na nag-ani ng batikos dahil sa pagkaatraso kanenot na impeachment kang Vice Presidente. Sigon kay Presidente Marcos, sagod tama ang proseso, legal asin susog sa ley, suportado kay ang sisayman na pipiliong kan Senado. Siniguro kang Presidente na magkikipagtabangan man siya sa legislatura, sa partikular sa Senado, para masiguro ang magiging matanos ang gabos. Piggo konsiderar kan House Prosecution Team sa Korte Suprema ang issue sa 2/3 votes bago magpuon ang impeachment trial kontra kay Vice Presidente Sara Duterte sa Hulyo 6, lalo na ta piglalaoma na 22 na senador ang matukaw na judge sa impeachment court. Ini ang napag-araman kan lead prosecutor asin Batangas Representative Jervy Luistro, lalo na ta laugman kan debate ngunyan kung 16 votes paman giraray ang kaipuhan para makonvict si Duterte, lalo na piglalaoman na 22 gikan sa 24 senador na sana ang matukaw na judge. Kan Huwebes, pinuunana ang pre-trial conference asin ipagpapadago sini sa Lunes, Hulyo 22, kung sa inmamarkahan na ang mga ebidensya kan prosecution asin defense team. Laog ngunyan kan debate kung mantinido ang 16 votes o katumbas nin 2/3 sa 24 senador para makonvict si VP Sara dahil piglalaoman na dai makakaatindir sina Senator Ronald Bato de la Rosa asin Jinggoy Estrada sa impeachment trial. Mientras tanto, pinag-insistir ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na warang opisyal na kontrata sa gobyerno ang information technology provider na Stradcom Corporation apisar kang padagos kaning operasyon sa Land Transportation Office o LTO. Ibinahayag ni Rimulya na sinugo na niya ang LTO na pundohon ang paggamit kan serbisyo kan Stradcom dahil pigsasabing darakulang computer fee na pighagad ka na sabing kumpanya. Pinagulambitan pa niya na si LTFRB Chairman Vigor Mendoza ang naglaog kini bantang pigtulerar man ni LTO Chief Marcos Lacanilaw. Pinangaranan man ni Rimulya, negosyante asin dating alkalde kang Bayambang Pangasinan na si Cesar Quiambao na may sadiri kan Stradcom. Si Cesar Quiambao iyoan na agom kan presenting nakatukaw sa posisyon na kan gobyerno bilang mayor kang Bayambang na si Niña Jose Quiambao. Payag pa ni Rimulya na dapat magpundo na gabos dahil makahirak man na nasyon. Sa separadong pahayag, sinabi man ka ng ombudsman na bilyones pesos na anadilihensya kan Stradcom alis sa pagkikipagtransaksyon kini sa gobyerno. In kasong tinawan man doon ni Rimulya na dapat tawan ng atensyon kan LTO ang pagpapakarahay kan Government-Owned Land Transportation Management System o LTMS imbis na paggamit sa serbisyo kan Stradcom. Nagtutubod si dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na mababa gikan si 16 na kinakaipuhan na boto para ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Sampang ini kan piglalaoman na pagpuon kan impeachment trial kay Senate Impeachment Court kontra kay Duterte.
sa masunod na bulan. Sa kapihan sa Manila Hotel, sinabi ni Carpio na ini dahil sa ngunyan napepreso si Senator Jinggoy Estrada asin pinatawan man in suspension kan Sandigan Bayan. Sa kaso man ni Senator Bato de la Rosa, daipa man giraray siya pwedeng igilit sa botohan, lalo nata daipa man nadadakop. Pero posible pa man giraray na magbaba ang threshold para makonvict si VP Sara kung may iba pang senador na makukulong dahil sa korupsyon. Mientras na sinabi ni Carpio na posibleng maghaloy ang proseso sa impeachment. In kaso paboran kan Senate Impeachment Court ang motion to dismiss kan kampo ni VP Sara dahil piglalaoman na dadarahon ini kan prosekusyon sa Korte Suprema. Pigsa sa pinalnak ang Philippine National Police o PNP ang latag kan seguridad sa Senado para sa pagpuon kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa sarong pahayag, sinabi ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na pigaplan sana ang gabos na kinakaipuan na preparasyon kasabay kan trial sa Vice Presidente. Sinabi ni Chief PNP na apwera sa National Capital Region Police Office o NCRPO, madiploy ba ni iba pang unit tanganing mamantinir ang katrangkiloan asin katanusan sa luwas kan Senado. Kamawutang kining masiguro ang sufisyenteng puwersa para sa regular na security rotation. Sinabi niyang nakadeploy naman ang mga tauhan kan NCRPO sa palibot kan Senado pun pa kan Mayo 11 kasunod kan pagbutwa sa giraray ni Senador Ronald Bato de la Rosa asin pagbalyo kan o kaya pagbalo na pagserbi kan arrest warrant gikan sa International Criminal Court o ICC. Sinabi man campaign chief na makoordinar sinda sa Senate Sergeant at Arms para sa mga security measures sa laog asin duwas kan Senado. Magkikipagtabangan man ang pulisya sa House Sergeant at Arms tanganing portira ng mga members kan prosecution panel mantangan daman silang magtaon ng security assistance sa mga pribadong abogado kan depensa. Ipinag-insistir kan liderato kan PNP na aram nidang posibleng magdara ng grabing emosyon sa ambos lados kan politika ang sitwasyon. Kaya kamautan nindang masiguro na magiging matrangkilo ang bilog ng proseso asin maiwasan ang anuman na insidenteng magpapatakot sa kaligtasan kan publiko. Ipinag-oktaba ang katalaan na paghampang ni resigned Ateneo coach na si Tab Baldwin sa National Bureau of Investigation o NBI kasuudma Hulyo 19. Sa iyang pahayag, sinabi ni NBI Director Attorney Melvin Matibag, sa masunod na semana posibleng sa Lunes na sana, si Baldwin na mamasa sa CIDG kasuudma o magigirumduman na no-show si Baldwin sa pagpasabina sa iya kan NBI Homicide Division kan Martes. Mientras na nagsayuma ng magtaon in detalya ang NBI sa initial o partial findings, may kinaraman sa pagagadan ni na Rene Baterbonia asin Divine Adili. Hahalaton na sa nanindang matapos ang investigasyon kan task force, kan bureau kaibahan ang pagkuanin pahayag sa mga pag-iriba kan duwa na team. Enot kaini sinabi ni NBI Director Melvin Matibag na dain ninda kayang tapuson ngunya na semana ang investigasyon sa kaso dahil habo niyang hidalion ang investigasyon tanganing magluwas ang katotohanan sa trahedya. Sa dagdag pang baretang nasyonal, biglalauman na maabot sa siyam hasta 13 bagyo ang posibleng tumama sa nasyon sa panahon ni Nabagat na nagpuon ka nakaaging bulan in Marso asin madurar sagod sa primerong mga bulan kan masunod na taon 2027. Sigung kay Joey Purificacion kan Pag-asa na masababa ang numero kan biglalauman na bagyo niya na taon kung ikukumparar sa panahon ni Habagat. Nakaaging taon, mababawasan ang numero ka mga bagyong matama sa panahon ni Nabagat dahil sa epekto kan El Nino. Sinabi niyang dakol sa bagyong ini ang pwedeng maging super typhoon o makusugo na bagyo. Ang El Nino yung panahon na below normal ang uran sa maniba-ibang parte ka nasyon, pero may mga lugar man na makakamati nin drought o dryness. Mientras na bulan ng Agosto ang peak ka Nabagat, pero ang mga landfall kang bagyo mas dakol sagod sa bulan ni Nobyembre ngunya na taon. Dagdag pa ni Purificacion na maski na may El Nino sa ngunyan, makaka-experience pa magirarin makusog na paguran sa maniba-ibang parte kanasyon dahil naman sa Habagat. Inabisyuan man kini ang publiko na ugalion na maging handa asin magkoordinar sa mga otoridad kapag may namamatian na kalamidad, lalo na kung bagyo. Nakabalik na sa Pilipinas si Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos ang duwang aldaw na working visit sa Kazan, Russia.
Naglandang ang delegasyon kan presidenta sa Villamor Air Base sa Pasay City bandang alas 4:02 nin hapon. Sa iyang arrival statement, ipinag-orgulyo kan presidente ang mabungang resulta kan pagbisita kaini sa Russia. Personal na nakahampang ni PBBM si Russian President Vladimir Putin. Natokar man ang importansya kan pagpararom kan kooperasyon kan duwang nasyon, siring man ipighiras kan duwang nasyon ang hagyat sa seguridad arog kan terorismo, transnational crime, cybercrime asin iba pang non-traditional threat. Para po sa tuyang bareta sa ibang nasyon, asin sa lado ng Karawati Sports, nasa linya si Nicole Angloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Kinumpirmar kan Bar Standards Boards o BSB kan Britain ang paramientras na pagsuspendir kan Karim Khan, ang dating Chief Prosecutor kan International Criminal Court o ICC, katakod kan mga akusasyon ng sexual misconduct na kinakatubang kay ni. Sigun sa BSB o BSB, tulos na epektibo ang nasabing suspension. Sa inang pahayag, kay puwa na ugido na interim suspension ng sarong interim suspension panel na sa sarong pagdangog nagigibuhon sa laog nin masunod na 4 na semana. Susog sa nakapalaman sa BSB's enforcement regulations. Magigiromduman na enot ng sinuspendir kan ICC si Khan kan Hunyo 8 mantang pigigibo ang investigasyon sa mga alegasyon kontra sa iya. Si Khan, 56 anyos, makusog na nagpahimutik sa gabos na akusasyon ng sexual misconduct na pigtatapok kontra sa iya. Sa lado kan Karawato Sports, nagpapadago si Pinay tennis star Alex Ayala na sa iyang pamamayagpag sa Berlin Open matapos niyang palhudon ang world number 8 na si Ukrainian tennis player Elina Svitolina sa straight set sa score na 6-3, 6-4. Tanganing umabante siya sa semifinals kan WTA 500 grass court tournament kasubagong maagahon Philippine time. Naging agresibo sa opening set si Ayala na nagrehistro tulos nin advantage na 3-0 mantang kuminapagkapag si Svitolina sa mga unforced errors. Nakapagrehistro ang Ukrainian sa scoreboard sa score na 3-1 matapos ang sarong breakpoint alagad. Mantinidong kontrolado ni Ayala ang kawat sa pagikan powerful bayline hitting asin kumpiyansa sa grass court tennis para umabate sa 4-1. Namantinir kay ni ang momentum asin tinapos ang first set sa score na 6-3. Nagpadagos ang momentum ni Alex sagkod sa second set kung saan natapos ang set sa score na 6-4 para sa liyuhan ang panggana. Sigon kay Ayala, dahil siya makapaniwala asin na shock sa resulta. Sinabi niyang makusog na kalaban si Elina asin puon kan aki pa siya pigihiling na niya ini asin dakulang onra na makalaban niya ini. Makakalaban ni Ayala sa Final 4 iyo ang 8th seed asin world number 13 na si Linda Noskova kan Czech Republic. Iyan na detalyes kan bareta sa lado kanibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Para po sa kamugtagang kapanahon, nasa linya Pag-asa Des Regional Broadcasting Center. Pag-asa, please come in. Sa ngunyo napet sa Hunyo 20, 2026, saldo ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang lita sa update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang tropical storm na may international name na Mekala na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility ay pigakarkulong nasa distansyang 1,655 km, sirangang kang southeastern Luzon on its coordinates na 14.3 degrees north, 138.4 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 75 km per hour, halani sa sentro, asin pagbugsok ang paros na abot sa 90 km per hour. Mantang naghihirong manunis sa pasiring sa Sulnopan, Norte Sulnopan, sa rikas na 25 km per hour. Ang natura pong bagyo ay pigalauman na maaaring maglaog sa Philippine Area of Responsibility o roatya na pagkabanggi sagkod sa aga ning Domingo ning madaling araw. Ini pong tropical storm na nasa luwas kang par, pag naglaog po ni sa par ay papangalanan po itong Francisco. Mantang ito po ay pwede pa po mag-intensify into typhoon category sa aga po aldaw ng Domingo. At hababa pa man siyempre ang posibilidad na ito po ay maglandfall sa anumang kadagangkan sa tuyang nasyon. Subalit di po inaalis o niro-roll out na maaari pa rin po itong maglandfall lalo na po doon sa pinaka-extreme northern Luzon sa may Masco or sa Batanes, Cropop Island. Mantang easterly so yung maalisangang karagat hangin pas
hangin na mumula sa Karagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa may parte kang sentro asin sa Sur kang Luzon. Dahil ang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron sagkod mapanganuron na kalimtan na may mga pulo-pulong mga pag-oran o pagkikilat pagdagoldol. Ang paros ay maluya sagkod moderato, nahali sa norte sirangan sagkod sa sirangan ang mamamatian. Ang mga pag-alon sa kadagatan sa Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato. Temperatura pigalaumang poon, 27 sagkod 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:18 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:14 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live. Ali digdi sa DOS, di Pag-asa Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Matuloy ngayon na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipra si kinalap sa DCGB News base na nakalis na 12 oras. Kabahan ang kanakatawang niya sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Balyaran, Nicolan Gloriani, asinman si Shara May Liron. Laro technical, yan po si Kuya John Apulis, siringman, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, siya pong IT. At sinasadayan pong mga pag-iriba po dyan sa Sorsogon State University at po yung mga OGT. Good morning po sa Mega Force Patrol. Siringman, good morning kay Augusto Estrella. Nakantamay, Homer Realista Lola, good morning, happy weekend. Kuya Bob Gandano, good morning. Siringman si Jenny Stola, good morning. Good morning man kay partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruan. Kay Sir Gerald Aranya, kan LA Drive, Gugun Ligas, siringman si Ate Sally. Sergeant Santos dyan po sa Queenstown, Australia. Siringman si Councilor Joey Maristela dyan po sa Santo Domingo. Nakantabay man si Ma'am Annie Armstrong sa Melbourne, Australia. At siyempre si Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. At Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. Nagabos po, nakatunin sa 729 kHz sa pitang mga radyo sa AM Band. At sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Kami po ang mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balon. Ako man po si Mardela. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang Radyo Klinika with BP Henry Maceda. Masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kainin. Tuhod, siko, baywa,